Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kali ini kita mau eksekusi Poco X3 ini punyanya Mbak Endang yang kemarin sebelumnya sudah pernah kita buka paketnya, ada di channel Kang Mus Unboxing ya. Buat teman-teman yang belum lihat, ada di sebelah pojok sini. Jadi sekali lagi untuk pembukaan paket bukan di channel Kang Mus Repair tapi di channel Kang Mus Unboxing. Dan untuk Poco X3 nya ini setelah kita cek ternyata masalah ada di IC RAM-nya guys, yang kasusnya restart ya. Jadi untuk Poco X3 yang sering kita kerjakan kasus restart atau kasus mati total itu bermasalah di IC RAM. Mohon maaf sini saya tutup soalnya ini ada nomornya, ini atas nama Endang dari Kupang. Dan saya konfirmasi Mbak Endangnya katanya suruh upgrade RAM-nya sekalian karena RAM bawaan ini 6GB, jadi suruh upgrade sekalian ke 8GB. Dan untuk pengupgradean itu tidak membuat data hilang ya, karena cuman RAM itu tidak ada programnya kecuali kalau di upgrade UFS-nya guys. Oke, sebelumnya untuk pembongkaran tidak saya videokan karena saya rasa teman-teman sudah pada bisa, dan karena IC RAM yang kita eksekusi jadi kita buka back casing-nya, setelah itu mesinnya kita copot. Untuk eksekusi langsung aja ke bagian mesin guys.
Oke guys, selanjutnya kita coba rakit ke LCD-nya ya. Jadi kalau pemasangannya bagus dan IC-nya dia sehat, harusnya HP ini nyala masuk menu. Kalau masih restart, kemungkinan di IC RAM-nya dia tidak bagus guys. Jadi perlu kita ganti IC RAM yang baru. Kalau mati total itu biasanya untuk pelepasannya itu blowernya terlalu panas, jadi IC-nya malah mati. Tapi insya Allah enggak, kalau mati total kita akan tanggung jawab guys. Soalnya mati total itu biasanya dulu waktu belajar ya. Alhamdulillah di sini nyala. Kita langsung aja tekan tombol power supaya dia bisa booting. Ini belum kita rakit ya, karena kita masih tahap pengecekan dia bisa masuk menu enggak. Setelah itu kalau udah bagus bisa masuk menu, baru kita rakit menggunakan dengan cooling pad. Jadi untuk cooling pad ini fungsinya dia adalah pendingin tambahan di IC-nya supaya IC-nya lebih awet guys. Buat teman-teman kalau nanti cari cooling pad, silahkan nanti untuk link pembelian saya sertakan di deskripsi video ya. Jadi via Shopee kalau nggak salah, nanti di deskripsi video ada. Harganya kalau nggak salah sekitar 20.000. Ini dapatnya 50 pieces guys, jadi sudah dapat sekitar 25 HP. Oke, kita kembali ke HP-nya. Alhamdulillah untuk HP-nya dia masuk menu ya. Kita coba cek apakah RAM-nya bertambah. Bentar, semoga nggak ada kuncinya guys. Oh, ini nggak ada. Jadi untuk upgrade RAM itu tidak menghapus data ya. Jadi kalau sebelumnya ada data atau fotonya orang atau fotonya pacarnya, mungkin kalau ini Mbak Endang tadi nggak tahu, mohon maaf ini cuma bercanda aja. Jadi kalau di dalamnya masih ada datanya tidak hilang. Kita coba cek langsung ke RAM-nya guys. Oh, ini memori internal, RAM-nya ada di tentang ponsel. Oh, ini untuk RAM-nya dia sudah bertambah 8, yang dari 6 dia tambah 8 plus 2 nya ini. Jadi untuk proses alhamdulillah udah selesai ya. Jadi untuk upgrade RAM dari 6 GB ke 8 GB sudah done.